tere taas, et tere tulemas vaatama järgmist videot. Oleme siis Maltal ikka veel neljas päev. Täna hommikul võtsime siis auto, et siis vaadata siin saarel kaugemat kohad läbi, et siiamaani oleme nagu bussiga trippinud. Ja autoga oli siuke naljakas lugu, et Liise vaatas mingi koha välja, sest ise jäi hotell ütles, et mine tuu auto, siis ma läksin sinna, see koht oli kinni. Ei, ma ütlesin, et selles artiklis oli seda, ma ütlesin, et vaata seda. Siis ma vaatasin seda, see oli kinni, ma helistasin, keegi ei vastanud. Siis ta saatis mulle järgmise koha, siis ma helistasin sinna, sealt ka keegi ei vastanud. Siis ma võtsin esimese mingi suvalise lambi koha ja siis ma võtsin sealt auto ja saime üks korraliku peldiku. Mingi Daihatsu junni saime, mis koliseb ja külma väga ei puhu ja vähemalt sõidab. Ja nüüd tulime siia kuskile kaljude vahel nüüd väike lahemoodi asi, kus on mega palju rahvast. Vaata, mängi võtta mingi paadituuri hoopis. See on meie pill. Kiire paadituur tehtud, 8 euri nägu, 25 minutit seitsime. Vaatasime kõik koopad läbi, nüüdke tore paaditrip. Ütleme nii, et ei olnud kõige parem mõte pühapäeva peale jätta neid vähe populaarsemaid kohti. Siin on ikka väga palju rahvast igal pool. So keep me company. Sweaty holding on my feet, but they not under me. The fumes on your sweater smell is so lovely. And I will never sell my soul, but you could buy the lease. And don't believe in make believe, just make your hands meet. Say you're weak and end the week and never stress a thing. And we gon' go another day when we don't disagree. And when the sun shines, regardless if you do believe. Hey. See väike linnake, kus me nüüd käisime, see on Medina linn. See on eriline sellepärast, et esiteks on nagu müüri keraldatud ja siin on ainult kaks väravat vist tegelikult. See kutsutakse ka vaikseks linnaks, sest siin võivad autoga sõita ainult kohalikud siis, kes siis elavad siin linnas. Ehk siis siin on liiklus on väga rahulik. Hästi ägedad kitsad tänavad ja kõrged müürid ja ikka huvitav linnake. Paistab nüüdke veider külake. Majad on meist lappes ja proportsioonist väljas. Siin filmiti Popeye filmi. Teate küll see spinati vend musklitega. Nüüd nad küsivad 15 euri, et sinna sisse pääseda. Nii suured fännid me ei ole, nii et me ei hakka sinna sisse minema. Aga päris ägeneb välja küll. Siin on nüüdsed korralikud 2,5 liitrised veepudelid. Oleme tagasi Kooso praamil. Kooso me tegelikult juba käisime, kui sa seda ei näinud, vaata eelmist videot. Aga jah, meil mingid kohad ei vaatamata ja juba kiireks läks eelmine kord. Oleme 4 tundi Koosol ja siis sealt edas lähme Comino saarele, kus on siis Blue Lagoon. Chillime seal mõned tunnid ja siis lähme Maltal tagasi. Siit oli kunagi siis üks nüüdke sild, mis oli põhivaatamisväärsus siin Kooso saarel. Aga 2017 aastal siis meri lainetas nii kõvasti, et see sild varises kokku. See sild oli selles Game of Thronesis. Troonide mängu seriaalis oli üks koht siis. Ja kohe siin kõrval on siuke sinine auk. Siin on mingi tuukrib põhjas, vaata, sellepärast siin mullitab. Aga selle
augu sügavus on umbes 15 meetrit. Päris äge, nüüdke väike. Ja üli sügav auk. Ja kohe hüppame siia sisse. Oled väike meri neitsi. Siin käisime siis eelmine kord ka. See uju meil mul olnud jõunud, sest kell on nii palju päev, meil oli suht kiire. Ma hüppame ikka vette ka ja päris lahe nüüdke lõhe. Saab ujuda põhimõtteliselt merre välja. Osalt tulime Caminole. Siin on siuke Blue Lagoon siis. Hästi, hästi sinine vesi. Sellepärast on siin väga populaarne koht ja siin on väga, väga räigalt palju rahva. See hai käib, mis siin toimub. Praegu võtsime süüa, sööme kõhu teise, siis vaatame, äkki saame korras kuskilt mahume vette ka. Viimane täispikk päev kahjuks üle homme lähme koju. Nüüd vähemalt sai kõik kohad Koosol ilusti läbi käidud. Päris naljakad väiksed paadikesed on siin. Kooso saarel nägime siis esimest eestlast. Eelmiselt ka viimast. Mina paadiga. Mina järgmest paadiga. Maailma kõige väiksem paat. See on ka ikka üks naelakas paat. Tulime nüüd pealinna avastama. Aga jah, bussi sõid siia oli päris hea. Mingi avarii oli kuskil tee peale, me sõitsime kokku, ma arvan, mingi poolteist tundi, kui mitte rohkem. Aga oleks pidanud sõitma umbes 40 minutit. Aga nüüd jalutame siin Valletas veits ringi. Päris äge linn on mega pikad tänavad, pikad ja kitsad tänavad ja ägedad rudud. Ja üldse kogu see arhitektuuri teema on siin päris lahe. Et see on nüüd hästi, hästi ajalooline linn, et siin on mega palju ajalugu. Ja palju kummitusi. Ja palju kummitusi. Seal taga filmiti siis seda Assassin's Creed'i filmi seal taga müüride vahel.
ja ongi järsku õues pimedaks läinud. Ja sellega saigi või saabki meie Malta puhkus läbi, sest homme hommikul kell 6 läheb juba lennuk tagasi koju. Kui video meeldis, pane kindlasti like, pane ka subscribe ja näeme järgmises videos. Tšau! Elise tegelikult sureb siin taga. Siin samas. Tal hakkas pitsa hatti pitsast hakkas nii halb, et ei saagi enam püsti tõusta.